Yoga boboy national luminan. Ikoto dokwana ay mora AKIROT ne balabone be AITIM. Erat AITIM ida bobo AKIROT na ipolo noi. Idoda ikama na rakeda min. Ara ido eji AITIM to motaukoni. Akies polo bone be ilele bado amina na mijaijo. EDEKE da itodi ara do oto maijara kon. Ikoto da anyu tukoito motabolo ikolo sayon. Isula iuni ageuno kokoro nto monare to nto monauni. Inera AKIROT nakajaka itebe. Aso konna penenete etaulo kaitim. Ashano tu ai tasonom ai yapepeara ati tinkin kwape luseuna luka EDEKE. Luka launak kalu minanada. Kongiriano kinosis kishonyo noros. Arai eja itunganani kere angurian kayeniche. Ido kwape kishonyo es eja kait. Yesida kishonyete kwape kwa ngin. Onacheka inachika. Ijo ija angurian kedadunyete kon. Inguriani jo kedo kileni kon. Arai bakona bero. Arai bonatine iwa siliboyote kedejo. Arai bonatulu ikorio torijo. Ingai bejai anguriana ne pepeka jo. Ingai boy tungana ni donga kiti jo tau. Ngini yani bala jo bonebe mamu jo itimi. E bala AKIROT naka EDEKE bonebe e koto ja itim to motau kon. O anyubera jo aswamso ni swama inene jo adi akanarata nu dia kanare jo. EDEKE achamu na itimi jo to madi akanarata ngunu kere. Idoda e bala AKIROT bonebe arai ishonie jo luchake chebu chanareta. Papa konda le jaito makuj ishonie ijo. Konye arai mam jo ishonie iluche akchebu chanareta. EDEKE da mam ishonie ijo. Epone bani ipudare je EDEKE itimi jo. Mambere jo itimite edunyete kon. Ijo etunganan lo yunite nasinara bonebe mam ngetimi mutan, mam ngetimi ngoni, mam ngetimi ngin. Konyedo biai ayunu chuto jaito motaukon. Biai okapakina do chuti jodako maloseto makuju. Ole madwari sine jaito motaukon, ole manyunyura ne jaito motaukon. Ola chakida itunganan ngini wenti joto motaukon. Itimi ngesi timi ajo EDEKE. Inye kida adongita AKIROT no daunos. AKIROT watu boros. Aparanda ne bonguna Yesu adumuno jo ijas kere taulo ikonen. Itwani ari jo adumuno ijara na ikaru kere. Ati chepak eja AKIROT no lipiti jo na meja EDEKE. Konye eroko jo idumu na bongo kinet. Ekoto jo bera irere oreja utene kon. Nara ichepa kama metau kone lai. Munara da etau kon. Ileleba ama musa itim to motau kon. So ara ikoto jo aira AKIROT na meja EDEKE. Ibusa kinti bera jo aitemo kine kone tau. Ijeo ai lote kone tau. Anyunu bonebe ejami na to motau kon. Idoda ileleba itim to motau kon. Nges konyet idumu na ibore aneje EDEKE. Abu Yesu inerite koto motabola marako. Sula ito munadop. Ageuno kokoro na kaisara lukany. To na kaisara lukanyape. Abu inere bonebe. Na ibuene nata ilipete. Ishonyete arai ijas ka AKIROT kaeniche. Tetere papa kusule jaito makuj. Ishonye akusi buchanar. Konye arai mamuyas ishonyete. Papa kusuda ale jaito makuj. Mam ishonye akuse buchanar. So inachana luminan. Etimoto ngunu kere liswama ikineto naronisi. Tetere EDEKE da itimioni. Kwa ngene do ngesi chamuno ni Yesu to majakantuke. Yalamano ya pupokini ojami na naka EDEKE ne pepeka jo.